Sige. Sige, may king crimson na to. Pinakain mo nak yung camel? Po, kanina. Binidyo mo ba? Wait mo lang, pagkatapos nila. Ay, El! Sige na. Ikaw na. Wala, nagagalit. Ikaw na. Go, Bakit Yael. nandun yung deer? Bakit nandun yung deer? Nandun yung deer. Oh. Yes. Yes, princess, go. Sis. Kayong dalawa. Raira, ikaw. Tatot ako. Tatot daw siya. Yan yan. Wala! Yani, wag ka lumapit. Ay! Hinihilain. Hinila. Bigay mo lang. Hindi okay lang yan. Yung isa. Tanga agaw yung isa. Sheep! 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 Goat yan. Hingi ka Goat doon, yan. hingi ka doon, ate. Hingi Goat! ka pa doon. Goat! Ay. Dago. Wait lang na. Okay, pupunta sa atin yung deer. Okay lang ka na. Okay.